Steve, tá sibh go mágad an intro sin. Mar dúirt mis sé Chlaire, chús go dtíon an chéadú 2005 nuair bhíon céad bhliain den ollscoil déanta agam. Ní raibhach ag léir léhananta sira an Grian chun Oideachas nua eáil agus darnóid chun Greengraf na maithail de Bíbo chun é haspáint am chóirde. Ach nuair bhíos ann bhualas le manaigh mar dúirt Bernice agus bhíidir ag obair le daoine agus fualam féin an téirme daoine bochta ach ar an drothóir caiime úsáid sa chá seo. Just go bhfuil difriúil tá gána difriúla cá atá na daltaí eile mar ceap mína go bhfuil cuas Oideachas agsúil ag teastáilúthe agus cinnte níl gachtainna ag tacling ar sin ceap 19 go cheartúing an cuas céine a bheithaing de gacrad. Ceim gur Jefferson duine dúirt the most unequal thing is the unequal treatment of, or the equal treatment of unequals. Credimid is sin chomh agus ceapmid gur cheartú éigen eile chur fáil. Tá sé in éireann tá áirteis aimimech tá teastas sóisiach eile agus san ind tá rud éigen a chomh mar sin ach an aibbetáig na daoine bochta seo ná nach bhíonn an deisiacha gá bhliain déag nó ceir bliana déag a chahabh sa bhanscoil nó fiúin sa bhanscoil. Agus ní féidir leis an rialtas beartas a chur i bhaim dus na daltaí a dhéanaan 5-6 mbliana ar scoil. Caithfidh siad san fanacht leis an tuairim go bhfuil gachtainna chun na blianta ar fada dhéanamh. Mar sin ní gá doing clí le héanamh so féidir ling rudaí a chur ban. Agus seo ceannas an rudaí atá chur banig na manaigh dus na daltaí sin tuigimid nach ghuiilid the best will in the world. Níl siad chun níos mó na 5-6 bliana a chahabh ar scoil. So tá mid a géirigh an méad smó rudaí a bhúnadóibh leistigh dachar níos giora. So tus nóid sin deir leis an scéal mar dúirt Bernice chumar scrúdathe ar fáil an nuaigh dus na daltaí go bhfuil an cineál Oideachas difriúla cho ach mí nóid méid díobh cén fá go seo dhéanamh going agus conas go hála seo. Tá sé fadar siúil le Shíl áit an son. Ceapan 19 gur tríontáin éon ind. Ní higan 19 go bhfuil an píosan seo chomh sin na Himiléithe agus tá trefanna ann, tribals, ní bhlam an focail sinach an éad an focail tribals na trebach na péad a gléisiir. Is úsáidan rialtas na hinde é mar sais leiscéal gan anna chud é ggóra i dhéanamh orthú. Mar hampla má dún bhíon na pólíní ceannas na trefig son na le mím ag obair ní bheoh éon isrúcháin ní thorlóg éon ru dóibh tiosgur daoine triblódacha iad. Ar an taobh eile ní gádas na daoine seo cána íoc tá áiteanna fi le dóibh sa rialtas agus sa dulscoil agus so féin siad ruí maithe ón rialtas ach tarlíonn anna chud dromhadaí dóibh chomh. Bíonn anna chud míonadóireacht ann ar uranium agus rudí mar sin. So sin ná sin na héadí a caihan na daoine, caihan sin na héadí sin beidir uair sa bhliain ach sin an picú a bhíon sa gom, just chuna spáintíomh go bhfuil difriúil. Is Catholicí agus Protestúnaí don chud a smó ihinn siad martóil. Bíonn siad an éagsúil sa daoine san agus tá an chu daoine a ggéirigh neamhsplachas ón an in chomh. Just coolar éigen a thuirtíomh. Sin é, dá mar a graus níos fearr an Greengrafador cíigh sibh níos fearr cic ó dasas tánáid. Gléitir Alban san Uirthir the Scotland of the East, tá sé cosú leis an Alban. So seo tá gá cheist, tá mar seo ar fád go siúla an bunathe ar gá cheist. Seo cheist a chur mana chum 2005. Bhí chuna lag misneach taga air, bhí sé trééis bheith múnar feag 5 bliain na mar sin, bhí anna chu daltaí trééis dultrín an scoil agus ag dearan le bhíidir chóbocht le na dismóirí. Agus é slí bhí cinál sásta bhí sé áil tá léamh agus scríbhaá tá mo chud ibre déanta agam ach níor bhéon trééis tachlas is slí. So chuir sé ceistem an fiú Oideachas ar bhatha le Oideachas mar sin mar bhí ag Teorainn. Go háirthead na daoine nach raibh ná an freistal ar an scoil ach gur feig 5-6 bliana. I cinnte tá buntáistí éigen ag buint le cúpla bliain de Oideachas, cíimiad le na magaltaí féin ní bhíon leanaíocha go dtí ísní sinna. Fiú gomíon béirle cá caríonn sin le go mór ach ag dearan le bhí cineál síl fósacha. Agus ag teacht as an ceist sin, chuirmis an ceist an son ar na manaigh, an féidir a bheith rómhacht de Oideachas. Agus tám sé ag chur an ceiste se le cúpla bliain agus is tócha mé ag plé leis le fada ar rénos. Chuirmar a ceiste ar chéile an féidir bheith rómhacht, an bhfuil daoine ann timpeall na crunne
atá níl an levéil an caiidán martáilthe buinte amachcha gombeoch buntáiste fiúntaach ag na dachas ina Scéal. Seo mar bhí feice ag na manaigh agus seo mar chonig sé san in chomh. Nóir chairigh an mate agus algébar péirdmhíor siúlacha, nach chairigh sin le postna níos fearr ólamach. Agus tu sé go fása bheith smíomhar a déirmí airgadis ach nuair nach bhfuil bia na péir eile chu tá sé cinál táchtach dóibh. So as sin bhunaigh na manaigh an scoil Providence, Cilíonn Providence, mátá rud éigean chun torlóg sé rud éige mar sin. Daoine ghfuil aithna níos fearcha ar míbla aithna níos fearcha. So an rud tá ann is scoil é tá le de kind of acadúil duine siad mata béir le dí mar sin agus an le eile caian siad le an lá ag fálam fethe céird. Cócrocht an son tá sé denmh printíisian ar éigean ar na tíléine, déanaan siad córtaí, déanaan siad popéir, bín electricus ar siúlachagus, aimimedóracht an chudí mar sin. So chuí sin más gá dóibh an scoile ágáil tríú ceir bliana is féidir le ar leid crown a leige agus bordí inmh agus rudí mar sin. Agus tá sé feice going tá gáhí séircha gach blian agus le linn amis an gach blion feicimíd na daltaí ag déanamh rud éigean danam siad ar scoil agus úsáidann siad na rudí sin chortha nullag chun airgad déanamh dus na tailig. Sin cúpla green fellas na chalíní sin beauty care ceapam agus grúgracht chomh. So an aibe bhíle seo nuair rinne mé an PowerPoint seo dosach bhí pictór an son do chud iargaltaí ach bhí aglaim go bhheicadís an fís agus go bheic siad gur iad an aib. Ach is slí sin mar thorla. Nuair thosaigh an scoile dosach chuirdar golóir oideachais ar na daltaí chun go bhhéitís dul go gná bhanscoil agus bhí grúpa eile a dána Providence do chud scoilíochta ar fad agus níos an simúlí de chur gomráid lena chéile agus chunas mar airiglo. Is slí níl tar ró gofriúil go fóil, na daine go gná bhanscoil, gná bhanscoil, chuidir amachtáid a gobar sipí agus mar sin déis, or náltaí féin cheapmar go méimiis anna rud éigean an bhádómh agus thosnaí mar bíalan. Bhí mar géirigh na scíaln ar fad bhí fanamcha úsáid. So formar siúpa ar cíos cheanaí mar gacaile sais rud a bhí utha, bhí an trealamh, cistan, bhí gach rud fearfagan, chacham mar lán ar go airgad héananig air. Agus tar éis cúpla lá dos go an bhílan fi chuntach agus tháinig na daltaí ar ascúm agus dúirdar tá €200 déanta going. Agus dúirt wow, tá costas trucha center ar bhéile chunscoil €200 déanta go bh hena héananig. Gus cad bhí déantacha? Bhí an trealamh díalta. Bhí na board, na cahireacha, an cistan, spatulas, bhí gacrad imethe. Agus bhí an scéal céiles na chalíní cheaníomar an trealamh ar fad dóibh chun go féidir fríos dul le grúigracht agus go bhhéitís dul timpeall agus déanamh sin le daine agus leistíide sé bhí mar ag fécinn ar an trealamh ar fad bhí sé fós do bhosca. Bhí mar chuceistar le cumán rinne mar an scoil nua seo, den smaoinemh nua bhí a gcuin agus níl sibh níl éonar dhéanamh goibh. Agus an aib bhíam bhí mar caiint le cúpla bliana ina dhéag dúirdar nach gur fáin bhíidir 8, 7, 8 níor fánathe gná thosnú bhíidir ró óg níor golóir gana scíalna banistíochtacha chun é sin dhéanamh ach an rud is mó dúirdar ná go bhfuil na daine eile na daine nachfuil bocht ag dul ar an ollscoil go dtí an choláiste tá an cuas sasna go chuil go dtí go dtí an choláiste dosach an san an ollscoil agus sinna bhí uthe is cumala raibh ar bocht ó náráid ar bocht. So háidir ais cuaing agus dúirdar an téanatá uing ná a héile oideachais. Agus sin an chúis go thosnaí mar na scrúdathe tá ar bon inis. Just go raibh gacrad ar siúla going sa scoil bhil acadúil, taobh acadúil agus an taobh praiticiúile. Ach níor bhéon teastas a chu chun a chruthú de ostóir nó de chláiste éigean go raibh seo déantacha. So bhílann gábhís a né chur ceams na manaigh ceistarm an bhéting rud éigean a dhéanamh chun an teastas an thuirtamh chun go bhhéit a dtí dul is slíomháin, aimimedóracht péir é nó chun dul gneallscoil. So tháinig mé rais agus chahamar hartar blian ag smaoinemh. Is literally ag teach le chéile agus ag smaoinemh conas goramar chun seo dhéanamh bhí sé chó deacair in cuas omláin nua de teastas a bhunú. Is slí a bháin hála rud éige nach raibh chuma a maithéal gur chail mé mo chud raircar feag píosa. Ach is léile bhí sé go húntaach mar thug sé deis dom feic eile dhéanamh ach a bheith obair seo. So chasúpla bhí ag obair seo rinne mar siúlabas agus gacrad bhíor siúil sa scoil hena héananig chumarán agus rinne mar tafad ar gacrad so péir a bhíor siúil sa rang béirle, scrímar siasa agus rinne mar an siúlabas
dar leis péad bhí siúil go hena héin. Agus chuair timpeall an son go dtí ollscoileanna nó Institiúid Teicneolaíochta Dún Dealgan ach dar nó an céad rud a dúirdarling ná forget it, like tá sé chunas go bhéit a míis rud mar seo dhéanamh agus cé tusa chun rud mar seo dhéanamh sin an rud is mó a bhór hain. So fuair mé daoine a bhí bhadní sinne ná mé héin, ar príomhidí agus múntóirí bhí trééis éireas agus lurgias cabhar agus chós ann. Fuair mé an ar príomhide a bhí duine atá gceannas ar Institiúid Teicneolaíochta inis agus níor sé sin go nóráil lena ar príomhide. So sin chairigh sin ling go mór. Bhunaigh trílas annach chud áiteanna. Mar san dúirdar le chumar ceis cin fág go gá nach féidir am catharnacht a bhanú in éireann agus nach féidir ling an teastas a thuirt ach dúirdar san ní lóré teastas ó catharnacht agus níl fánar na páistí go mbeidh se rá ó gat is a charity. Ní sé go das dóibh. Ach má aonn siad rud éige nó éonrad le Institiúid Oideachas in éireann a bhíidir lánsásta lei sin. So an réiteach a bhí ar an Scéal an son ná an Institiúid, well dosach bhí ar an catharnacht a bhanú Ireland India Educational Foundation, sfualing an tanam adach I bhríonn sé. Déine sé gcuireannis. Ach bhí ar an sin a bhanú chun cabhrí anna chud bhí airgad éige ála goin chun seo dhéanamh agus bhí ar an dhéanamh I gceart mar sin agus ús an Institiúid Teicneolaíochta Dún Dealgan a charigh go mórling agus dúirdar I 2011 bhí muínecha dus dúirdar péad go gáda déanamh chun seo a chur Greek ar aiglibh agus chuirdar cuiste le chéile chun cabhrúling agus tá anna chud san léachtóirí inis ag cabhrúling chun na cuasaí a chur le chéile agus an son in nuaigh 2012 bhí an chéad scrúdú ar siúil I Shíl. Tá tá trí scoil in éireann ag cabhrúling chomh tá scoil Teorainn agus ceanna drochadátha tá dul go Shíl ó a bhí bhíon 2009 agus tá ag cabhrú iad sanna a chugan an target bún chud is mó chun an scoil se ri. Agus in nuaigh chósán le míor scoil Chlaire an Fíorsaigh Glanmhair agus chumar an chun na scrúdathe dhéanamh le chéile. Agus sin ag deire an rud a former. Sin cóp den teastas a hit amach a nuaigh den nuair bhí mar déanamh na scrúdathe. So ag deire lei tá cáilíocht ag na daltaí béarla, mata, ríomhreacht, mar bhón níl mata ann. Béarla, ríomhreacht, achmhaile agus gá céirt déanana sé cócrocht agus papermaking nó ag mar sin. An aibh mótá going is an níl nachil mata annach dúirt na daine nach bhfuil tá chun spóid fós fin mata tá brónar dus na mactóirium sa forma réigleis. So sinné mar No. Hey. Céim a lína sa Ghaeilán agus man chumarsáide agus bhí I rion tairigh chumar chunig mé fógra ar an mala ar bhla dála obair dionach san indas aéis. Déana mé sin agus fós agus chús an chéadúir. A chunig mé rás agus rinne mé ar céim sa Ferbert Idirnáisiúnta le tá coile ag an gom, féting rud mar sé dhéanamh. Bráthir chríostí a town. An tá go in éireann níl anam rómhacha heile ach san ind is daoine tá ar ardmheasa gach an orthú níor bhéin scanal nó inar mar sin san ind. Agus is daoine a chahanna is saoltar fad ag obair san airnáil Oideachas. Tá cuid a héan timppla crunne an téan fastá chuna dul timppla crunne an tamar fad ag fála mólaíochtaí nua agus ag fálam siad nua chun rudí a bhúna agus an téan siad ar ascin in agus múna siad domsa agus na múntóirí eile nuaí seo. Agus tá Ghaeilán ag annach chud a chomha na manaigh ónint just gur na manaigh an air an handar trasna agus dúirdar fiú bheoch an rang in Maryland ar nó agus fóstéirdí seo dún an doras seaú stig sios agus tá na daine sa an éir agus na daltaí san is se lang bheoch na rudí sanna chomha ó na manaigh. An módin a bhfuil teasta seo go tmáilna agus i bredó chun steig éidir. Well, bhain dóréag go fóil? No, mar bhón, nuaigh bhí néanaar
dus chun tosnúach tus go hála siad an chéadú an nurig ach tá sé gceiste going níos mó chorfáil níos mó scoil tá descail san ind ag smuoine bhéir tá fánar éanamh ach ní litúin go fála mé mí sin nán éanamh. I caiidir consmartá gaiirí lo tá gaciile duine as an néanaar sin tar éis dulraig go dúí kind of an A-levels tá cháin son. Bhí fánar gachtain san éanamh. So anis téann siad ag stadéir ó 6 clog ar maidin go dtí Manlé gach lá chun na scúdathe sin a bhaint amach agus ina díog ó Manlé go dtí hartar 7 bíonn siad a gobar mar caiith siad dul a gobar. So mé sin 5 na sáile né a díis gan bheith gobar chomha ag an sin ag í 6 7. Cad é an rol de tá go tain an inis? Nadidir, gléann siad chuna cuardathóir arm. Bhím sé, gus múntúir meascail mé don i rinn lei. Déanam seo mo chudamas there. Ach an rol is tógatá gom san aga déanam seo cuardathóir ar gacrad idir na daoine a bhíonn san ind agus na daoine an éireann. Tá fearn curthail chéile go an éireann tá duine a bhí mar superintendent ar na scrúd ar an áirteist déanana siad an scrúdú dúinge an scrúdú béirle tá fear eile ar phríomhid é dhéanaan an scrúdú riomhreachta. Agus an sto an rótá gom san ná búla lo agus búlam se leis Institiúid Teicneolaíochta Dún Dealgan gach mí agus tugam se kind of progress report dóibh catáirsúil going. Agus ruirtí mar sin. So sin é. Getting trace through that, they're getting to Shíl. We're Shíl and spread of Maximach Time, to get the Stone Gcuid, came in all the world talk with our summer fad. Agus Gurlanon was come out, no, and made a lot of matters to Briar, please, they were Lanon was a town, so they the tire from the good. Caught in Cheshire, and will Farber Fiddle version, no, will moan the lack of sheets and Ishka Fader. Scrap more people na hindi agus náid le eile. Tá súla going gur múla gur féidir le daoine eile úsáid a bhaintas. Brathag sé ar fad ar an dróir ar cuasaí airgeadais. Ní féidir ling íochas gach eile rud mar hampla sa scrúdú san im lína díoch mar as nas cóide leis an scoil in éireann. An aibas mó bhí an héh beidir an cócrocht. Ma hen siad gach lá chun clachtaí a bhímar ag bhíos an indeag an amar oh no, tá fannar clachtaí a bhríis camid sicín eile cinach, camid prátaí eile cinach. Ag bhí loig in na chumha ceisina daltaí an bhéad fá clachta le práta seach a sicín. Fé le é gearra ar nós sicín mar bhí sé rochasasach. Ag ní na dúin é ní bhrach beidir 20 euro an ag an léach má tá fannar é scape ar fud na Hindia brag sé ar an féidir leis an scoil féin íochas. So tá súlagam go leanach sé raig. Cos agad? Ma iarmhún targailen. Módar tá freistar an scoil seo. Tá 300 inis. No, tá néanú sin féist do raig. Thóigus an daoine eile táin. Táid son béisi den daoine táid rangan a níos íslein is ach tá súlaing ach tá ar nós tríon táin tá thart ar 10 kg an denúir ag an doach a mén caiile míad annach chu daoine. Or chuirsaí persanta. Sin é an be míid agsúla ar deire go méid béidir má tásúla go méid níos móna dénar sa rangas iad ar dosach. Má tá thart ar 20 duine do gná ceapa go raig denúir raig líon scoil agus denúir eile ag obair ag brathir péad tá uatha. Agus bhfuil grúpa carna go sa chun bailhhaigh Tá bhfuil dúras le mo chuirde go bhíos a hocht ag said déting churstachar an tamar fad le trána gceiste agus gacrad eile nu is féidir am firm thuirta agus féile ar go thuirtam gach mí. So tá an tálam gur bhfuil chuirde a gomagus am chara nig ní aim sé is an ban I drochadáha tá si gobar scoil I drochadáha agus tá cúntas a cá agus chun tugan daoine 5 euro de gach mí agus sin an rud íoc an as an scoil. A camidrá a bhíoch €1,000 ag méá dúirta going ach dúirt an scoil hé nach raibh ar leanaí chahabh gur an amracha airgad a bhíán agus iad sanna chorcheisteing é íslú go 500. Agus bhíidir dribló ann má agan níl ceadá airgad a chamad cai siad iad a chahabh gach blion nó money laundering a bheoch ann. So sin 5 eile tágan.